الله لا إله إلا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ururu arbabil amwali. Utawi iki iku bab nerangaken kabujuke pira-pira wong kang anduweni bondo alias wong sugih. Wal muhtarruna utawi pira-pira wong kang kabujuk minhum saking arbabul amwal iku firaqun ana pira-pira golongan. Fafirqatun mongko utawi golongan kang nomor siji minhum saking firaq iku yahrusuna padha luba kabeh ala bina il masajid ing atase bangun pira-pira masjid. Wa malan barang yadharu kang pertela apa malin nasi maring menungso tujuane liyatakhallada supaya dadi langgeng apa dzikruhum sebutane firqah au yudayya'u utawa tersiar apa saituhum pira-pira suarane firqah. Wahum utawi firqah iku yadhunnuna nyono sapa firqah annahum setuhune firqah iku qadis tahakku teman-teman berhak sapa firqah al-maghfirata ing ampunan bidzalika kelawan mengkunu-mengkunu binaul masajid. Iki bab jelasaken masalah kebujuke wong sugih. Jadi wong sing duweke akeh niki nggih terkadang terbujuk nggih. Wong sing kebujuk saking tiang sugih niku kata sangat majemih. Antara lain satu, wonten tiang sugih niku sing sewenengane bangun masjid. Dan apapun yang tampak di mata masyarakat. Jadi nggon-nggon sing kira-kira akeh wong ro niku dhek seneng membelanjakan uang di situ. Tujuannya napa? Tujuannya supaya namanya tetap dikenang sepanjang masa atau tersiar kelomanane dhek di mata masyarakat bahwa dia adalah orang yang loman. Tujuannya niki wa hum yadhunnuna annahum qad istahaqqal maghfirah bidzalik. Lah wong sugih sing kaya ngeten iki nyono nek kapan dhek berhak mendapatkan ampunan dari Allah dengan membangun sarana-sarana yang baik, sarana-sarana ibadah, madrasah dan lain sebagainya, yang tujuannya tidak lain adalah supaya namanya tetap dikenang sebagai seorang yang dermawan. Niki mboten berarti terus wis saiki gak bangun masjid, saiki gak bangun madrasah, mboten, tetap mawon. Cuman sakniki kita perbaiki niat kita. Yang selama ini mungkin ada kekeliruan, ketertipuan dengan niat itu, nah hari ini kita perbaiki. Waqad yakunu binauha min jihadin mahdhurah. Dan terkadang pada saat dia membangun masjid-masjid, madrasah, musola, atau mungkin sarana umum yang lain, niki diambilkan dari harta yang haram. Saat niki duit haram niku semliwer ngoten. Mila kadang-kadang kita niki membantu orang lain untuk mendapatkan uang itu dengan haram. Nggih. Dengan haram. Ta'arradu li sukhtillah fi kasbiha, dia menampakkan kemurkaan Allah di dalam mencari uang itu dan dibelanjakan untuk kebaikan.
Jadi jupuke utawa goleke teko dalan sing haram diblanjakno kanggo dandani masjide Gusti Allah. Dan iki lak ya nantang Gusti Allah ngoten. Padahal masjid niku rumah Allah. Wa kana wajib radduha ila malakiha. Mestinya yang wajib ketika kita mendapatkan sesuatu yang haram itu mengembalikan kepada pemiliknya. Boten digawe masjid, boten digawe madrasah, tetapi kita kembalikan kepada pemiliknya. Niku caranya untuk mendapatkan ridha Allah. Imma bi a'yaniha wa imma raddi badaliha indal ajzi. Dalam mengembalikan itu wonten kalane dikembalikan sesuai dengan barangnya. Nek kapan tasik wonten. Wonten kalane balekaken harganya kalau memang barangnya sudah nggak mungkin dikembalikan. Berapa harganya? Jadi harus benar-benar siji golek duit kudu dengan jalan yang halal, bener-bener halal. Yang kedua, niatnya harus benar-benar golek ridane Allah, bukan yang lain. Waqad yakunul aham at-tausi'ah 'alal masakin. Wa hum la yaf'aluna dzalika. Bahkan terkadang dibanding bangun masjid, bangun musholla, bangun madrasah, yang lebih penting adalah memberikan pertolongan terhadap orang miskin yang membutuhkan yang ada di sekitar rumahnya. Tapi dhek mboten purun lakon ini. Wa hum la yaf'aluna dzalika, dhek mboten purun lakoni nolong wong miskin yang ada di sekitar rumahnya, khaifatan alla yadhhara dzalika linnas, khawatir nek kapan dheweke nolong wong miskin niku mboten tersiar ramai. Jadi khawatir nek kapan dheweke digawe nolong wong miskin, nyekolahno arek dan sebagainya, niku tidak tersiar seperti pada saat membangun sarana-sarana kala wau. Fayakunu wadhum fil bina arya wajal bisana, pancen tujuane bangun niku krana memang golek lem atau riya pamer. Jadi niatnya diperbaiki saat ini. Sekarang semuanya sudah tercapai tujuan kita, banyak yang sudah tercapai, sarana-sarana sudah baik. Nah sekarang mboten berarti kita tinggalkan, mboten wis nek ngono saiki gak usah bangun, saiki wong miskin ae dipikir, mboten. Apa yang selama ini sudah terjadi niku tinggal memperbaiki niat, sebab Allah melihat hati kita. Ma'an nasarfal ma'ila man fi jiwarihi au baladihi min fuqara'in wa aitam ahammu wa afdal. Padahal di satu sisi belanja no bondo, belanja no duit nanggene wong sing temriku dadi tanggane, tangga kanan kiri, atau yang ada di desanya. Wong fakir miskin, anak yatim, niku jauh lebih penting dan lebih utama daripada bangun sarana. Wa aula minasrafi ilal masajid wa zinatiyah. Napa malih niki pada saat membangun masjid dengan membelanjakan banyak uang yang sifatnya hanya memperbaiki hiasan-hiasan masjid. Jadi bukan sesuatu yang penting, tetapi hanya menghiasi saja. Fama khaffa alaihim asrafu ilal masajid illa liyadhhara dzalika bainan nas. Tapi itu tidak mudah, atau mboten purun nglampahi sing kaya ngoten niku, yaiku ngekekno bondone nang ngene fakir miskin, anak yatim, orang-orang yang memang banyak hutang, mboten purun. Mergo napa? Mboten enten aplausnya. Tidak ada apresiasinya.
Berbeda kalau membangun masjid, maka orang banyak yang tahu. Iki masjid ngadeg iki mergo sapa rek? Sapa sing urun paling akeh? Semakin banyak namanya disebut-sebut dalam pembangunan itu, maka dia semakin senang. Wa hunaka mahdhurun akhar. Wa huwa annahu qad yusarriful mal ila zukhrafatil masjid wa tazyinhi bin nukus al manhi anha. Dan kadangkala di dalam pembangunan masjid itu ada yang terlarang, ada sisi-sisi yang terlarang. Mergo pancen teko ilmu. Napa niku yaiku membelanjakan uang untuk membiayai hanya sekedar perhiasan masjid. Hanya sekedar untuk memperindah masjid dengan lukisan-lukisan bin nukush, dengan lukisan yang terlarang. Napa niku lukisan terlarang? Lukisan apapun yang bisa mengganggu kekhusyuan orang beribadah di dalam masjid. Kadang wonten masjid ana lukisane manuk, ana lukisane unta, dianggap unta iki Islam, lambange wong Arab Islam, masjid itu kayak unta-unta ngoten. Nah, iki mengganggu kekhusyukan salat. Lukisan mboten napa-napa sepanjang tidak mengganggu kekhusyukan orang. Makanya niki mungkin sedikit kita kadang-kadang tersinggung urusan-urusan sing kaya ngene. Kita semua. Mila sakniki ditandani, niate ditandani. Supados mboten dadi golongane wong sing tertipu. Kan eman-eman. Wis pegel-pegel, wis ado-ado, ternyata kita semua tertipu. Lisyuhliya qulubal musallin wal maksud minas shalah al khusyu. Maksude sembahyang teng ngene masjid niku supados dia mendapatkan ketenangan, kekhusyuan, wa huduril qalbi, dan saged hadir atine nalika sembahyang. Tidak menikmati keindahan. Nek menikmati keindahan niku teng ngene pundi? Wisata. Atau nang Masjid Namira menikmati keindahan Masjid Namira, tidak menikmati sholatnya. Wadzalika yufsidu qulubal musallin. Hal yang demikian ini adalah merusak hatinya orang-orang yang sedang sholat. Nek trae pancen wong ahli khusyuk. Nek wong trae ahli gak khusyuk, masih elek ya tetep gak khusyuk. Lah wong ahli khusyuk kadang-kadang tidak terpengaruh dengan apapun masih ya lukisan, tapi nek kapan trai wong khusyuk ya khusyuk. Kaya kula sembahyang masih weteng dedet kaya tewenang ya tetep gak iso khusyuk ya. Jadi semuanya berpulang terhadap tujuan dan pribadi kita masing-masing. Gak oleh terus lho wan tak gak oleh gawe lukisan lho wan gak oleh mandeg mboten ngoten, tujuane mboten temriku. Wis salah tompo, kadang-kadang salah tompo. Oh gak oleh sedekah nang kono ya, oh nang kono ya, ngaji dipenggal-penggalnya enggak ada. Nah, mboten temriku tujuane, mboten temriku tujuane adalah memperbaiki hati. Atos ngeten iki diteruskan mawon. Oke. Nah, tujuannya yang lebih, sebab kalau bangunan orang Islam itu rendah nilainya, kalah kali bangunan gereja dan sebagainya, kita juga akan salah juga, harus lebih baik dari mereka. Mulane kene apa talang emas talang tenggene napa tenggene Ka'bah niku terbuat dari emas, dan keindahan Masjid Nabawi, Masjidil Haram, kemegahannya yang padahal kita dilarang menggunakan perabotan atau peralatan dari emas. Niku pengecualian. Mergo untuk kebanggaan Islam. Mboten berarti bangun masjid diwelek-elek mboten. Tetap kita buat sebaik mungkin, semegah mungkin.
supaya bisa mengalahkan bangunan orang-orang kafir. Mulai kaya ngoten. Nggih. Bangunan-bangunan bang kaya ngoten. Nah, masjidnya welek. Jadi sekali lagi tetap diperbaiki. Nah, niatnya semakin baik. Bahwa baru dalika kulluhu yarji'u ilaihi. Kuwabeh bahayane dosane nalika dia membelanjakan uang yang salah niat tadi adalah kembali berpulang kepada yang punya harta. Wa huwa ma'a dzalika yaqtaru bihi wa yara annahu minal khairat ma'annahu ta'arrada lima yadallah. Nah, orang yang seperti itu terbujuk dan meyakini bahwa itu adalah semua kebaikan, padahal dia menampakkan terhadap sesuatu yang Allah tidak ridhoi. Muga-muga kuwabeh sing bangun masjid, sing melok urun masjid niate nggih saged sae bener-bener krana golek ridane Allah. Amin. Wa firqatun sing golongan nomor kali wong sugih sing ketipu. Yunfikunal ambal fis shadaqat alal masakin. Mang digawe masjid, digawe sarana-sarana kebaikan. Sakniki ana golongan sing nyodakohno nafkahno bondone kanggo sedekah mengentaskan kemiskinan. Jadi disedekahno nang ngene fakir miskin. Wa yatlubuna bil mahafil al jami'ah. Tapi dia suka kalau membagi-bagi itu dengan mengumpulkan massa. Jadi dikongkon lumpuk setiap hari ini, setiap jam ini, lumpuk wakeh, lajeng dipun dumi. Senengane nglumpukno wong, mboten diterna ten ngene omahe dhewe. Wa minal fuqara min adatihi asyukru wa isya'ul ma'ruf. Nah, umume wong fakir niku sebagiannya adalah menyampaikan terima kasih dan menyebarkan berita kebaikan ini kepada orang banyak. Napa malih sakniki putun, diupload dan sebagainya. Lebih parah lagi. Lha nek kepan tujuane krana menarik simpati orang supaya dia bisa berbuat seperti dia, mboten napa-napa. Jadi ngumumno sedekah. Tapi tujuannya mboten pamer, tujuannya supaya lebih banyak orang yang berbuat seperti dia, niki api-api ae. Tapi dibanding dengan api nyingitno sedekah, menyembunyikan sedekah, niku jauh lebih baik menyembunyikan. Nggih padha-padha apike. Lah sing elek niku nek kapan supaya dia mendapatkan apresiasi dari manusia. Bahwa si fulan ini adalah orang yang dermawan. Wa yakrahuna tasadduk fisir. Dan dia mboten seneng nek kapan sedekah rahasia niku mboten seneng. Jadi bengi klutusan, awan klutusan, golek susahe wong lajeng dileboni omahe, sampean duwe beras mboten gadah, niki lho dhuwit ge tuku beras, mboten seneng ngoten niku. Soale kan sing roh. Wa yarawna ikhfa'al fakir. Lama ya'khudhu minhum jinayatan 'alaihim, lima ya'khudhu minhum jinayatan 'alaihim wa kufranan. Dia meyakini atau berpendapat nek ana wong fakir sing dilungi lajeng kemudian piyambake mboten purun mengucapkan syukur, dianggap sebuah pelanggaran, dianggap sebuah kekufuran mergo gak roh matur suwun, bahkan dimintai doa, diminta agar dia mau mendoakan dia. Siti Aisyah alaihassalam radhiyallahu anha iku saking wedine sedekah niki mboten enten ganjarane, niki ngongkon tiyang
ngekekno sedekah ten nggene salah satu tiyang miskin iku dikengken ngentosi. Iya, kekno nang ngene si fulan iko butuhe akeh. Ya. Terus entenono apa yang dia perbuat dengan sedekah itu. Begitu diberikan dintosi. Niki ndugi sinten? Ndugi majikan kula, Nyai Aisyah. Ya Allah, matur suwun, muga-muga Allah paling kesehatan, muga-muga Allah nerima sedekah ya Allah. Ngoten niki disampaikan. Ngomong apa wong emang waktu kok kei sedekah. Nggih ngomongaken nek kapan jenengan didongaaken sehat, didongaaken sedekah disebut diterima. Lajeng Siti Aisyah mendoakan sama. Mendoakan sama. Nah, ketika kula jenengan sadaya niki mungguhe Nyai Aisyah, nggih. Ketika kita memberikan sedekah dan minta agar kita didoakan, wis ganjaranipun telas karena sedekah dibalas dengan doa. Kita membalas, kita memberikan sesuatu balasannya doa tadi. Tapi Nyai Aisyah doanya dibalas doa, sedekahnya tetap datang Allah. Jadi 2-1. Nek wau 1. Iku amalit yang rumiyin itu kaya ngoten niku. Nah, sekarang kita jadi tahu ngoten apa yang selama ini kita lakukan adalah hendaknya lebih tahu sejak dini. Keterangan ini pun dipun dadosaken sindiran pun. Oke. Tapi tidak lain adalah untuk memperbaiki kita semua. Warubbama taraku jiranahum jayyan. Bahkan terkadang dia mudah meninggalkan dan melupakan tetangganya yang sama kelaparan. Mangan wis kangelan, nukono anak Instagram wis gak iso. Nah, bahkan dia serahkan kepada pemerintah. Pemerintah kualan. Allah lapo sing dikeki wis bantuan teko pemerintah kok. Sementara dheweke duweke luweh. Walidzalika qala Ibnu Mas'ud, dari itulah Ibnu Mas'ud dawuh ngeten. Di akhir zaman yaksurul hajj bila sababin. Di akhir zaman nanti banyak sekali orang yang haji tanpa sebab. Napa tanpa sebab? Dia sudah pernah melaksanakan haji wajib, 1 kali sudah wajib, 2 kali sunnah. Makanya banyak di akhir zaman orang melaksanakan ibadah haji tanpa sebab. Mergo wis mari haji pertama, haji wajib. Yahunu alaihimus safar wa yabsutu lahum firis. Dia mudah bepergian, wong numpak mantra mulu. Dia bukan menghamburkan, dia membelanjakan banyak harta untuk pergi ke tanah suci. Wa yarji'una mahrumina maslubina. Tapi sayang dia kembali ke rumahnya masing-masing dalam keadaan terhalang dari ridho Allah. Dia tidak mendapatkan pahala apapun karena hajinya adalah haji yang tidak diterima alias mardud. Ini adalah proses Ibnu Mas'ud sudah memberikan seperti itu dan sekarang terbukti kan. Berbondong-bondong tiang haji gak peduli duit teko endi, hutang dhisik dan sebagainya. Sing penting iso budal haji. Wa qala Abu Nasr At-Tamar. Abu Nasr At-Tamar niku nate cita ngeten. Inna rajulan jaa yudi'u Bishr bin al-Haris. Satu hari ada seorang laki-laki, Wase Abu Nasr niki pamitan budal haji ten kene Kiai Bishr bin Haris. Wa qala azamtu ala hajj atamuruni bisyai. Kula pengin haji yai. Napa wonten sing jenengan perintahaken dhateng kula nalika kula haji? Apa pesan jenengan? Wa qala lahu kam a'datta lin nafaqah. Berapa biaya yang kubutuhkan untuk pergi haji? Piro sangune sampean? Faqala alfai dirham. Kula mempersiapkan sangu 2000 dirham. Kalau saat ini 40
juta plus sangune 50 juta. Qala Bishr, Kiai Bishr karena diminta utawa dijaluki perintah apa, dia memberikan bertanya li ayyi syai'in tabtaghi li hajjatik. Karena apa sampean haji? Wong sampean wis nari haji. Ayo, karena apa sampean budal haji? Tazahudan, karena sampean pancen zuhud, au istiyaqan ilal bait atau rindu kepada Baitullah, au ibtigha amradhatillah atau benar-benar golek ridani Allah. Qala ibtigha amradhatillah. Kula niki temen-temen golek ridani Allah yai saestu. La in asabta mardhatillahi ta'ala wa anta fi manzilika wa tunfik alfai dirham wa takunu ala yakin min mardhatillah ataf'alu dzalik. Sekarang kalau memang yang sampean minta atau yang sampean cari adalah mencari ridha Allah, sampean nanti akan mendapatkan, tetapi sampean tetap berada di rumah. Boten sampai tenggene tanah suci. Dan sampean tetap bisa menafkahkan 2.000 atau 50 juta harta sampean. Wa takunu ala yakin, dan sudah dipastikan sampean nanti akan mendapatkan ridha Allah. Ataf'al dzalika, apakah sampean mau melakukan? Qala na'am, nggih tentu, kula nggih purun. Qala idhab fa'tiha li asrati anfus. Nek sampean gelem saiki usulku untuk mendapatkan ridha Allah tanpa keluar rumah, soro-soro budal nang di tanah suci, laksanakan apa yang menjadi usul saya. Napa niku? Saiki sampean gawa 50 dirham iku sampean dum-dumno nang ngene 10 wong fakir miskin. 10 jiwa orang fakir miskin. Siji madyunun yaqdi dinah. Wong sing utange akeh supaya iso nyaur utang. Iku siji. Saiki wong utange akeh iku tambah sing montore apik-apik ae. Nah dikai dhuwit dikon nyaur utang kene kan duwe motor. Repot sakniki. Disauri utange tambah dikai utang iso motor maneh. Wa fakirun ya lumu syaksah. Nomor loro dikekno nang ngene wong fakir kanggo menutupi kefakirannya. Sing wingi mangan karak saiki cek iso mangan sego. Sing wingi dheweke gak iso nyekolano anak-anak saiki cek bayar. Ditakokno kuwi nang sekolah dobel pira ngono. Apa sing gurung iso tuku wong fakir niki? Niku cek saged. Wa mu'ilun yuhyi ayalahu. Wong sing kathah keluargane, sing anake akeh kuwalan ngingoni anake. Ha iku dikeki dhuwit supaya anake kabeh mboten sampai kelaparan. Wa murabbi yatimin yufrihu, dan wong sing rambut arek yatim, nah dhuwit iku digawe membahagiakan orang yang merawat anak yatim. Digolek iku. Wa in qawiya qalbuka tu'tiha waqidan fa'al. Kalau kamu mampu memberikan hanya satu orang saja, satu golongan saja, misalnya orang yang banyak hutang atau orang yang menanggung anak yatim, ya wis kekno lakonono. Wa inna idkhalaka surur ala qalbi muslimin, sebab ketika engkau mampu memasukkan rasa senang kepada hatinya orang muslim, wa ighatsatil lafan, dan menolong orang yang kelaparan, wa kashfid darar, dan menolong bahaya yang dialami oleh orang-orang miskin, wa i'anatid dhaif, dan menolong orang-orang yang lemah, afdalu min mi'ati hajjatin ba'da hajjatil Islam, itu jauh lebih utama daripada 100 kali haji setelah haji wajib. Kum fa akhrijha kama amarnak. Ayo lakonono. Apa sing tak perintah nang sampean? Wa illa fakullana ma fi qalbi. Kalau tidak,
maka katakan apa yang sebenarnya dalam hati sampean. Faqala ya Aba Nasr, safari aqwa fi qalbi. Yai, kula tasik huwabet, tasik rindu kepingin ten kene. Haji niki ten kene Mekah. Fatabassama Bishrun, Yai Bishr mesem wa aqbala alaihi wa qala lahu al malu idza jama'a min wasahit tijarat asyubhat iktaban an nafsu an taqdiya bihi wataran. Di usap-usap yang ngene iki nyambut gawe ya nglumpukno dhuwit tekok nyambut gawe sing kotor sing syubhat yang ngene iki dadi dhuwite gak gelem digawe nang ngene kebagusan kecuali hanya menuruti keinginan hawa nafsunya. Jadi kene kapan ono dhuwit kok digawe nang kaapian uangel perlu dicurigai. Ono wong sugih kok sedekah uangel perlu dicuri. Jangan-jangan nyambut gawe ne ono sing gak patek beres. Mungguhe niki untuk menuruti hawa nafsunya, memuaskan hawa nafsunya. Fadharatil amal as-solihat, dia hanya ingin menampakkan amal lahir saja di hadapan manusia. Gini gua, Sodako butuh rame-rame, digawe ngene supaya tersiar bahwa dia adalah orang yang dermawan, padahal tidak. Nyatane dia membiarkan orang yang sangat membutuhkan yang ada di sekitarnya. Faqad Allahu ala nafsi alla yaqbala illa amal muttaqin. Padahal Allah berkali-kali bersumpah wonten ing dalam Al-Qur'an bahwa dia tidak akan menerima amal kecuali amalnya orang-orang yang didasari dengan ketakwaan. Iki keterangan akibatnya tiang-tiang ingkang gadah bondo kata. Mila mugi-mugi kula njenengan sedaya sedikit demi sedikit saged memperbaiki niat kita dan semakin hari memperbaiki sampai kemudian di akhir kehidupan kita menjadi orang yang paling takwa. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.